Wel, nos tin un bon impresion, nos ta sinti nos mes confidente. E preguntanan no tabata tin nada cu nos no a verwacht cu ta wordo contesta. Nos ta cla pa mañan tambe, no ta problema. Pa ki motibo el a wordo parti den dos dia? Pasobra tin dos caso cu diferente sospechoso. Anto mi ta kere cu hues a kere cu ta bay dura hopi mas largo cu el a dura. Anto mi ta kere door di esey el a dicidi pa partiele, pero si nos wak cuanto tempo el a tuma, por ta lo tabata un tiki mas eficiencia haci tur dos awe. Tata tin algo bisa nobo cu a bin dilanti a raiz di e preguntanan cu awor haci? No, pa nos no tin ni nada nobo. Tur cos ta den dossier, nos no tabata tin sorpresa, si mi mag bisa hopi eerlijk. Nos ta biba den un kleine gemeenschap, tur hende conoce otro. Mi ke men, ken na Aruba no sa cu Leoncita yama Leoncita? Mi ke men, as a matter of fact, zijn dus niet zo snel, segun mi malesa den e dossier ke yama Maria of algo asina. Tur hende ta yama Leoncita. Awo, mi ke men, cu e hues ta puntra mi dicon nos ta yama Leoncita, mi ke men, mesco cu nan ta yama mi Benny, mi nomber ta Oslin, pero ta Benny tur hende ta yama mi. Esey ta mi nomber cu ta biba den e comunidad y Leoncito su nomber ta biba den esey tambe. Y den e caso aki a haci e pregunta di con hendenan ta bin seki minister y mi abogado a lese den ley ta bisa cu e unico unda cu bo tin cu duna y pidi un un peticion pa tereno ta seca e minister. Dus den ley ta bisa cu un hende mester haci un verzoek na e minister. Y den e caso ey prome cu mi durante mi periodo y despues di mi te awe hendenan ta manda carta pa e minister pa haci un peticion riba tereno. Pasobra esey ta scribi den ley. Awor cu un minister por bisa tende ami ta manda e verzoek door na dip, nos tur a hacié den un forma of otro, un ta pidi advies, otro ta bisa tende ami opinion ta cu mi no ta mira nada en contra traha riba dje, otronan ta bisa tende ami ta gewoon stuur e door, pero en todo caso e comunidad di Aruba ta bisa tende ami tin cu haci un peticion den minister. Awor un ta ama inventa esey. Ma bin haye asina y te awe ainda e ta asina. Ke men e e e parti ey caminda cu Ministerio Publico y den e caso ki e huez ta haci pregunta ta pa clarifica dicon na Aruba e cosnan ta bay asina. Y esey ta parti di un kleine gemeenschap. E no ta otro tampoco si bo mira un gemeente na Hulanda cu hendenan ta manda un verzoek na Rutte. Mi por komprondé, ta asina leu for di nan, pero den e kleine gemeenschap na Hulanda tambe, den gemeentenan bo ta haya ku kartanan ta wòrdu dirigí na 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 miembronan di e gemeente ei, ku ta e parlamentarionan di e gemeente ei, meskos ku na Aruba. Dus e ta un algu ku mester wòrdu aklariá, nos a purba di aklari'é, mi ta kere mañan nos lo sigui aklari'é pa hues komprondé kon kosnan ta bai na Aruba. Pero atrobe mi ta wòrdu ripití, nos ta aki den pa motibu di persekushon polítiko di partido mep i huntu ku nan kompania di abogado Cruz Wever en Ruiz.